Fe ganodd angylion yn dirion cyndydd, amenyn gwaredwr a'n rhoddwr yn rhydd, down ni'n ein yn genau ben borau yn byr, ynghyd ar cornefol sy'n siriol uwch ser, rhyfedd o gwirydoi i'r nefoedd yn nawr, mab Duw wedi dyfod at lychod y llawr, i godi ac i gadw o feirw dorfawr, i godi ac i gadw o feirw dorfawr. Yn ffeiriau daeth Iesu i offrymu ei hun, yn Aberthan feidro digon o dros hyn, ar fynydd Calfaria fe roddodd ei weid, sy'n rhinwedd digonol i roddi glanhad, trwy'r gwaed hon yn golchwyd yn canwyd i gyd, yr holl batriarchiaid boreol y byd, sydd heddiw yng Salem yn llawen ynghyd, sydd heddiw yng Salem yn llawen ynghyd. Yr ysbryd glanddeloi o leo pob dyn, i weled ei waeled a'i ffoled ei hun, fel byddon dychwelyd i'r llwchyd y llawr, mewn gwired i feirwch am feiau sydd fawr, gan roddi pob clodydd yn ifyddus nen, hyn yw ein rhesym o wasanaeth yn pen. Y byddor gogoniant a'r moliant amen. Y byddor gogoniant a'r moliant amen.